Makufa. Nazi izikhwabo zakhe bomthimkhulu. Nazi izixhobo zakhe bobhinana. Masitamakosi. Xa uzixabisa aziphi mhlekazi iintsika zakho kwabo. Masitamakosi. Asithethe ngoluka. Sithetha ngendima. Mhlekazi nomandla. Masitamakosi. Ndifuna into yokuba ngenye imini masikhumbule imisebenzi yam mhlekazi. Andiyazi into ephindwayo mna marhadi. Masicamagushi. Ngoba kaloku ndilandela emveni kothongo. Masicamagushi. Ndilandela emveni kwezinto ezithethwa ngabantu bakokwenu. Masicamagushi. Ndafundiswa sisandla esihle ke sasematshaweni. Sakamvembe sakwatshiwo. Sakwabhukumane. Sakwangonyamana sakwarharhabe. Sakwa-ingwe sakakhawuta mhlekazi. Mwanela into yoba xa ndiyenzile into endingayiphindi. Hayi mani ngamazi ndiza kothuka xa kuthiwa yonke into iyaphinda. Ngoba kaloku mna ndilandela iintetha zakuqhala sekhaya. Sama ukuthi ke likwayishe. Ngconde ntshaba. Sokutsolo lentonga. Nika isikhombo sakhe mhlekazi. Phezu kwenkundla yakwarhadebe. Yakwamthimkhulu. Yakwabhungane. Camagu. Masicamagushe mhlekazi kusekhaya bona nje camagu. Kade ngibona nje ngexesha ke mhlekazi camagu. Sondela kuwe ke mhlekazi wasekhaya phantsi kwesandla sodladla bona nje camagu. Sondela kuwe mhlekazi wasekhaya ndingungconde ndinguchisela ndingumpondo ngokuhlole bonke obuphakathi kwethu ngexesha bona nje mhlekazi wasekhaya camagu. Thunywa ngumamam ke bona nje ngumamakho unonkundla unoqhaza mhlekazi wasekhaya bona nje camagu. Ukuze ndisondeze kuwe ke mhlekazi wasekhaya ezi zixhobo bona nje camagu. Uthi umama ngukhosi kaloku mhlekazi wasekhaya kukade uqhenta ngokhosi oyi-one wabadibanisa umama bababona nje camagu. Uthi ubabhijele ngentsimbi ke bona nje mamam ngexesha camagu. Mhlekazi wasekhaya bona nje obuzinikwa phakathi kwezi nkundla bona nje camagu. Kunye nomkhondo ke mhlekazi wasekhaya bona nje ngexesha siyacamagusha. Kuthiwa ngowemvuma kufa bona nje ngexesha bona nje camagu. Uthi umama kaloku phakathi kweenkundla zasekhaya bona nje mhlekazi wasekhaya kaloku camagu. Unomvuma kufa kaloku ngeli xesha uyakwazi uyibhokhwe kanomvuma kufa bona nje camagu. Uthi umama ngeli xesha ke lo mkhondo uyawusebenzisa xa uyisibhokhwe kanomvuma kufa bona nje camagu. Uthi akushiyi uhamba nawo bona nje mhlekazi wasekhaya bona nje camagu. Isithi iyawukhala bona nje itsokhwe yomzi bona nje camagu. Itsokhwe kanomvuma kufa wekhaya bona nje camagu. Nomvuma kufa wasemampondweni ke mhlekazi wasekhaya ke ngexesha bona nje camagu. Usebenzisa loo mkhondo unikwayo phezu kweenkundla zakokwenu ngexesha bona nje camagu. Masibasizathu esithi unovuma kufa bona nje camagu. Kubonakala uthathe esi sitshetshe ke mhlekazi wasekhaya camagu. Uthi usasibambile usasondela njalo phezu kwencamazane ke mhlekazi wasekhaya bona nje camagu. Sekubonakala ibhonga mhlekazi isitshetshe useza naso sisekude bona nje mhlekazi camagu. Sekuthi iyawubhonga bona kale ngexesha mhlekazi wasekhaya bona nje camagu. Usibilisela phakathi kweenkundla bona nje bezinencamazane leyo bona nje ngexesha camagu. Kubonakala usithi icamagu livumile bona nje camagu. Phantsi kwesizathu bona nje sikanomvuma kufa bona nje camagu. Bekungakwaxhosa ibele ke mhlekazi wasekhaya bona nje camagu. Sekulunge bona nje ndifuna ngumama unokhanda camagu. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya. Amen.